这有可能的。Já. Hvað haldið? Hver mætti? Já, Leifur, kannski... Já, ég má segja bara frá því byrjum við hátinn, þá hefur þetta eiginlega verið fyrsta ámur glas. Já, ámur og blæði, sem kannski sem bara nafnið á nættinu, kjæst svolítið dag. Já, við erum eins og breytum nafn, bara við þetta kvöld. Hvað finnst þér, hvað fannst þér þá? Var þetta pilla? Eða var þetta unglingastjálfinn? Nei, hefði nafnið þess. Já. Ég verði ekki mikið annað að þegar ég sjá þetta eitthvað Chess After Dark og sem þú verður. En þú veist, það eru margir að vinna með þetta After Dark í dag, sko. Já. Og einhvers staðar hef ég fengið þetta, en þú veist, þetta er að þreytandi vera á bronsa, maður farið aldrei eitt cash fyrir að eiga þetta allt sem var í þessu bronsa, en það voru bara að hafa það. Ég get bara sagt mér stökk bráð þegar ég sjá að þú varst líka með After Dark. Já, sko, náttúrulega að gleymi sko er að Hvað er feik útgáfa á Ghostbusters þetta? Er það vitlega svona? Þetta er ekkert reypakka, sko. Ég er búin að hlusta á Ghostbusters lagi frá því að ég var svona 5 ára. Leifur, við erum búin að vera að spila þetta lag núna 36 vikur í röð. Alltaf þetta, og svo er bara vitlega. Má heyra, þetta er ég. Þetta er það sem við vorum, já, þetta. Þetta voru ekki með þetta á? Nei, þetta var ekki glata sér. Þið heyrið þetta, þið heyrið alveg mörinn. Já, þetta er alltaf. Það er ekki bra. Erum við Leifur í alltaf hér. Já. Alltaf, Leifur, ég bauð Hjörvar í þáttinn í vor, sko. Og hann sagði, ég er alltaf gallinni sá, sko, er alltaf, Hjörvar er alltaf frasakóngur Íslands. Og vandamáli við það er, ef ég tali fyrir þess að hann sitja við hliðan, sko. En Hjörvar sagði bókstælega í vor, takk en eitt takk. Hann sagði bara, ha-ha, Chess After Dark. Já. En hér er hann í dag. Já, líka talaði sko að fá ekki pening fyrir bara hinn eins og hluti, sko, sem hún átt heyrur af, sko. Ég hlustaði mjög mikið á podcast einu sinni og þú veist, þá minnst þið alltaf á þetta neina. En ég er eiginlega hættur með þessum podcast dag. Já. Og síðan, maður verður fyrir alls konar aðkasti, bara einhver orða fóra. Og ég byrja að nota orð og síðan er þetta næstu undantekninglaust ef nýri, það kemur frá ykkur og þér bara. Ok. Hvað þú veist af hverju? Já, bara, ég veit ekki, þannig að þetta er bara dettingsstaðar í gang, sko. Ég er ekkert pælt í þessu. Þú veist, þeir eru náttúrulega að hendi þetta, ég er strax búin að heyra þetta, þeir eru búin að hendi yellow card og hann er búin að vera að hendi Chess After Dark og allt í góða lagi. Þannig að aðan vesinu við þá, sko, erum við myndir? Já. Hvar sé ég það? Getið hort á sjálfum við þeim? Hvað gerist þau að gera svona? Já, þannig er við. Ok. Þú lítir mjög vel. Já, já, ég vil bara sjá þetta. Já. Sjá hann búningin. Stuttgart er það? Já. Mér leið ekkert smá illa þegar á mættirinn þeim. Ég verður við ekki það. Já, en hérna, já, ef veist þessi, þetta böll kemur hvergi, sko. Þetta er bara eitthvað sem verður til. Og þetta er ekkert eitthvað þvingað fram með eitthvað svona stemmi. Þetta gerist bara. Einn ástæðan fyrir ég netti ekki komið inn að þátt upprálina var að ég neita að spila skák þannig að einhverjum getur horft á það. Pabbi minn er með einhver sko milljón elo stykk í þátt, mjög góðu tafnmaður, en ég spila ekki. En við erum bara fyrir að lausta því. Við erum óvægt að glæða því. Já. Sem að kemur ekki á þetta. Og sérstaklega, já, þetta er bara akkur ekki að vinda okkur í það. Jó, ok. Mér langar sko rétt að koma inn á... Nei, útskýr þetta fyrir fyrstinni. Já, og áhverjandi. Já, slæmbóli. Já. Já, við erum verið slæm sokker. Já, það er eina leikurinn sem ég spila, þannig að ég er til ég að spila hann. Þetta er eftir í æfingu eða? Nei, það eru svona 14 ára síðan ég spilaði það síðast. Ok, já. Þannig að ég er til, ef þið vilja spila slæm sokker, þá er ég til. Þetta er slæm sokker í bóði Reis. Þeir eru mikil slemsokkar, þeir eru ekki tefla, sko. Þeir eru hlustendur sem áhverjumtur að segja neyfi hoppi, það er bara slýs áhverjumtandi. Þú mátt velja liðin, er þess að? Ég skal vera Ekvador, ég er Ekvador. Þeir eru við. Þú ert Ekvador, það var í Frakland. Ok. Elskar gott stórveldi. Það er mættur. Tveggja mynda leikur. Djöfnir, það er þetta var fáránleg byrjun á þetta leik. Ég er búin að læra það. Þannig er þetta á enginn að eiga sensum í slime soccer. Ég ætla líka til baka og refsa, það er það sem ég ætla að gera. Já, já. Þetta er svo gott. Nei! Sko, sem ég fann að stela aftur frá þér, Jörgar.
Birgir, ertu að fara í mekanismanni sem þú gerir í skákinni eða? Yes! Mekanismanna, held að hér á kannast þið það orða líka. Ah! Sko, mekanismann baki þess að... Man, yes. Þetta er alltaf sláið, sko. Þú átti ekki breið alls. Þarna já, ég veit alltaf leið og hann snertir á nefbrotinn, mátti hann sé að fara inn eða ekki, það á engin breyki, tvö sport sem að ég ætti að vera á HMI, það er þetta á T-Toki, það vinnum enginn í T-Toki. Hvert er þitt ólympíu sport fyrir þetta fótbolta? T-Toki. Er ekki borðunar það? Já, það er ekki ólympíu sport. Hægt! Þú varst hægt! Og þið verður að hák í makkinu og fáum þetta. Sjá hérna, sjá hérna, sjá hérna, 7-3. Come on. Láka, láka, ég er bara að missa hausinn. Þetta er lélu. Hausin verðist vera mættur á afkomst. Það er að vera með allt niður. Já. Æ, ok, ok. Sára mót. Smá mannlegt hérna. Sjá hérna. Já, nú ertu að reacha, sko. Já, að refsa. Ok. Kom back! Nei, þú mátti ekki break. Þetta er svo reyður. Ég ætla að vinna það með 10. Það er frant. Þetta er 10. Það er engin breaki. Ok, 11. Jó, hengt. Ég gæti verið svona í 9 klukkutíma hérna. Eða getur komið challengerar hérna. Og keftið mig í slæmsokkar. Ég geti verið í að netlanda. Ef við manna eftir, ég var alltaf rýmann að segja núna. Ok. Ég er klárið. Þú vill ástu kúður. Ég er klárið að kúður. Hvað er þetta rauðvíð, Stóður? Þetta. Þetta er Gambino. Þetta er Gambino. Það er frá huga þeim. Já, þetta er maður því. Já, glussið. Ég drekk alltaf Pepsi Max á rauðvíðinni. Albert nefndi þetta við daginn. Þetta væri smá sérstakur á hann. Er það ekki leikþáttir eða? Eitthvað fyrir... Það er engin leikþátt. Ég er alltaf með Pepsi Max nálægt mér þegar ég var með rauðvíðinni. Af hverju? Þetta er ágætt. Bara mér finnst að gefa svona eitthvað bragð, þú veist, ég tek ekki eftir kvöld súpa. Mm-hmm. En þegar ég kannski, eins og núna, ég kannski fara með 3 súpa þetta með mjög kvöld. Já. Þá hef ég Pepsi Max á milli. Skeptileg. En mér langar bara, sko, fyrsta spurning. Já. Taktu. Já, mér langar að nefna bara að hvernig líður að vera mesti kvöld lítir á Íslandi? Það er ekki rétt hjá þér, sko. Það er alls ekki einhver kvöld lítir, sko. Þannig að dóttur fútbolssamfélagið mitt? Já. Já, nei, það er nú ekki einhver kvöld. Það er nú hafa sér mjög illa þar, sko. Það eru óstýr langt, það er svona reyna að ná tökum og... Já, fór ekki reyndin, en þú segir fólki að borða á pítsinni. Já, pítsa. Þú segir fólki að fá sér bærsbestu. Mm-hmm. Þú segir fólki að drekka glussa sinn og að drekka glussa sinn. Mm-hmm. Já, og ég meina túborg og... Þetta er allt verið minnir og ég meina bæris bestu, það er náttúrulega mjög mikilvægt, náttúrulega kannski mikilvægast, ákvörðu að núna er kjarnarfæði, núna er svæðið ekki á tíminn COVID-19 og guðan af bænum ekki verið að taka neina áhættur. Já. Á meðan Omikron er í gangi. Svo tölum við ekki Kemi sem eru vinur okkur begge. Kemi.is? Já, það. Já, já. Hemmi Kemi, hann er búin að gera fárulega góða hluti og hérna, núna komið lyktarlaus og glösa. Hver er svona þeirri upp á spilsi? Það er ég að gera, en Örving Gussi, hann er svona, hann er dýr en ég er svona, sérst þar á Jónum, á Helli Jónum. Ég er mjög langar að spyrja það lengi, hefurðu prófað tunnudrillið frá þeim? Mæ á einni? Já, hann er rosalegur sko, okay. Hann er jafn góður á hljóma, sko, tunnudrillirinn. Ok, ég þarf að skoða það. Það vindu okkur bara í spurningarnar. Já. Og ein frá frændarinn Kjöla. Já. Það er að byrja bara þægilegt. Þú ert að power ranka top 5 dáðustu síðan í Kópavogs. Vá, wow, frá upphæði? Já. Frá upphæði? Frá upphæði. Já, power rank. Í búið Dynote. Vá. Wow. Það er Dynote.is bara hérna. Já. Pranta borðu alltaf. frá Kópavogs, og þeir verða náttúrulega bara að vera úr Kópavogs og alveg hardcore. Já, þú eru að skilgreina það bara. Já, ok, fer eftir þér. Ég verði að hafa bróðir hans þarna, Ágústur Ágústsson. Yes, grassi. Hann er þarna. Hann er fimmtaðið það? Nei, ja, nei, já. Já, ég ætla ekki að, ef þetta verið eitthvað einhver setti það. Nei, nei, ok. Þetta er powerang. Já, þetta er powerang. Hann er óvalega, hann er þristur. Gilsarinn er þarna. Já, ok. Hann er, höfum hann ekki óvalega, höfum hann í fimmtasetti. Vá, hver er ég að vera? Cowboys. Komið tvo.
Ég meina, þú veist, herra hnetusmjörnum við staðið sér frábúlega. Já, já. Verði ekki gefa honum eitthvað. Það er bara ungu strangu sem að, hérna, hefur búin að kópa úr sér algjörlega yfir sig. Hann er representa. Hann er representa og hann er held öflugur, þannig að ég held ég verði að hafa hann eitthvað að það. Úff, hvað Cowboys eða skilja þetta að minn. Og tvo eftir? Og þú veist, ég var villum ekki verið að pyrra mig, hann væri að vera það í top 2 minn og sko. Já, eða spurtur við fyrir viku síðan, sko. Þá hefði það verið þarna. Og hann er nú hans í náttíða þá, sko. Hann er frábær. Sigurjón Jónsson, en hann sko flutti í Breiðholti í Garðabænum, þannig að hann er eiginlega game over. Já. Hann fór hann að bíka, úf, hver eru mennir? Ég ætla að... Þú ert búin að stara fyrsta seti, sko? Já. Já, hann er búin að gera það hefnilega. Úf. Mér finnst það mjög erfitt, sko. Hver er svona aðal maðurinn? Ég er svona bara keiri gegnum kombúið núna, þegar ég er svona ímynda mér hvað aðal maðurinn er. Hver er kóngurinn í svo bæ? Ágústur Ágústsson. Hann er stórt sjáttarna. Ég er að hugsa hákáðinga. Ég nenni ekki að nefna eitthvað sem að þið þekki ekki, það er ekki engan sens. Kannski þekki ég það. Já. Fyrir svona aðal maður í Kópavoginum í dag. Ég veit náttúrulega að segja sko Snorri Arnar Viðar svona. Það er maður svona... Hann er hreppið tótsætti. Já, hann er einn af þessum sem að... Hann er einn af þessum sem að heldur þessu samfélagi gangandi í Kópavoginum. Þú veist, ég ætla að hann er náltofnum líka. Ég þurft smá tíma til þess að ég náttu mig á þessu, en ég hérna svo leið og við erum búin að skella á mig þá bara, já, hann mögur þetta, en ég er ekki með eitt akkurat. Nei, akkurat, þetta var bara... Þú veist, Gunnar Birgisson er dáinn, Sigurður Geirdal er dáinn, þetta eru svona aðal kóngarnir í Kópavoginum, þannig að það er svona smá krísa núna, það er leiðtogakrísa í Kópavoginum, þannig að það er spurning hvort maður að fara það. Stígur? Já, já. En að þú myndist á Willum, sko, ég var að hugsa að þetta er 20 manna samkomutakmarkinir. Já. Er það ekki bara veislu frétti? Þetta var 10 fyrra og það var vel þreytt, þá voru þú bara allra nánustu. Svo skipulega jólabúða og bara... Ég er dröndum sama þannig, sko. Það er ekki verið að halda eitthvað mikið stærri en eitthvað 20, sko. Ég bara, prinsipisins vegna er ég bara mót öllu svona, sko. Ég verið bara að sé bara drullu erfitt að taka frelsið af fólki að hittast og hafa gaman og annað slíkt. Ég meina, þú veist, við erum ekki tíðan að hætta að lifa svona. Ég fagna þess að fóra þess ekki núna, og raukið mín eru þau, jú, það, tíu eru á lítið, þannig er ekki að bjóða þeim og á öllum og þá ertu að fara ykkur réttlæting alltaf sveigja reglunar, en núna er þetta þannig, 20, þú nærði þinn nonstað, en úst, systir ömmuðinnar og einhverjar fjarskylda frækkur, þú þarft ekki að hella að hugsa. Já, nei, þú veist þau jólabóðs. Já, þannig er þú að tala um þetta, fagna ég til, ég fatt ekki eins og hvað talin, en málið er það bara í prinsipinu eigum við bara að vera á móti því að sé einhver sóttvarnar aðgerð. Ég hef búin að vera hérna í 41 ár, búin að lifa miklu lengur við þig. Hvað er eitthvað þig? Ég er 23. 25, já. Já, þú veist. Þetta hefur aldrei áður verið gert. Þú veist, ég hef aldrei upplifað eitthvað svona. Nei. Þú veist, einhvern tíðan verið bara að segja stopp. Og hérna, þú veist, Omikron er eins og 42 á Mike Tyson, sko. Þú veist, upprunalega kímverska, þú veist, dagatótið. Það var eins og 20 ára mægt þess. Já. Þú veist, nú erum við komin með hann haldra og það er eitthvað írið að róta hann. Sko eins og þannig að það er... Já, þegar þú veist, þetta skiptir mig engum orði. Ég var ekkert að fara að vera með eitthvað... En þú veist, það er eitthvað 21 á leiðinni tíminn á Boxing Day og á ennska boltanvækling. Það var að vísa einum út, sko. Þú varð að gera það. Já, já, nei. Það er út með ekki Er eitthvað fræðilega möguleiki að koma einhvern tíma betri spekingur en Mike er á podcast leik, spyr Mike, við erum einhvern spekingur. Nei, veist, Mike er náttúrulega eitthvað sko, skemmtilegasti maður sem ég þekki. Sko. Hann er svona maður, þú veist, eins og bara með rauðvín eða kaffi eða bjór eða hvað sem það er, þú veist, þú þarf bara að læra að meta hlutina. Og Mike er algjörlega þannig, og, þú veist, þegar þú kynnist á hún og svona, þá er ekkert margir skemmtilegri en hann. Nei. En, þú veist, og Mike er óhemju. Þú veist, fyrstu kynni manna yfirleitt af Mikka, eða Mike, er að finnast það leiðinur. Og svo svona kynnist þeir og betur og svona, því að hann getur mjög hvass og svona í samskiptum. En þetta er algjör helvítið sperla og hérna að vera lótt í það. En hann er einstakur, hann getur frábær og svo getur hann ekki verið góður og þú veist, það er bara eins og það. Já, já.
Hefðu ekki létt hafðið sér það okkur sem var að Arna Grétarsson væri í langbesta standiðinu af þjálfur mest til þetta kalla. Ertu sammála þessir staðið við? Já, það er rétt, já. Vistu, Arna Grétarsson, hann er með svona háa standarta í lífinu. Já. Já. Hann er ekkert að hleypa sér, þú veist, hann er ekkert eins og aflega svona og leifir sér að verða 100 kíló bara og svo aftur niður í 87 og svo aftur 100 eða eitthvað jó. Hann er bara gæi sem að heldur sér. En Leifur, hvers fyrir spurning? Já, ég ætlaði að koma að því, sko, Siggi Höskuld situr núna eftir sál, sko. Já, já, Siggi Höskuld sé náttúrulega svo ungur, ekkert mál fyrir hann var fint. Nei. En þú veist, Addi er ekki 50 að þessu árið að resta árið að þú veist. Þannig að já, hann setur háa standarta fyrir sjálf að segja í þessu lífi. Já, hann lítur út þessu þrítu, sko. Já. Svo er einhver Arnar Gunn Láksson, hann má alveg bæta þessu á sig, sko. Já, hann með fór, andlit, sko. Já, hann er bara skemmt, þú veist, svo alveg náungi. Já, bara gaman að tala við hann algjörlega. Akkur seldur allt sem áttir í brein, er einhverja aðri möguleika sem þú segir að koma í staðinn og hefur trúið krypto og nokkra spurningar núna frá við erum eitthvað í kjartis. Sko, já, breinir, sko, já, já, ég hérna, sko, ég fer út úr brein með hann á 2019. Sko, nei, ég fer ekki í krypto því að, þú veist, það er engi búin að skilja þetta, sko, útskýra þetta fyrir mig nákvæmlega, sko, mekanismann, sko. Ég get bara viðkjönt það. Ég er ekki með í þeim leik. Leið og ég get keft bíl fyrir þetta eða keft mér eitthvað að viti. Getur keft bíl? Nei, það er hættur að taka við því. En þú gast gert það? Já, gast gert það. En það er einhver ástæðan fyrir að hætti að taka það. Þú veist, það er einhver ástæðan fyrir að hætti. Þannig að ég hef enga trú á þessu en ég meina, þú veist, við verum að reyna í öllu, við verum að dreifa þessu vel og hérna, og vonandi stendur maður uppi með alltaf stútt fullt af þessu þegar maður er 70 eða 70. En ferðu úr brýn? Já, ferðu úr brýn þarna 2019. Nei, ég hef aldrei verið sko í þessum fiski, hérna, hvað er skráðið fyrir hann? Ekki síldarvinnslan og brýn? Jú. Já, ég er aldrei, sko, ég tók þátt í útbúðurinn í síldarvinnslunni. Já. Fór bara út úr því svo. Já. Já, þannig að ég, hérna, þú veist, ef mér eiga laus brýn í Samherja eitthvað svona, þá er ég til í það. Já. En ég er ekki, ég er, þú veist, síldarvinnslan, ég veit ekki með það, sko, og brýn. Það er fleiri félög á markaði, við þurfum fleiri. Hampiðar, hún er á First North markanum. Já, og Alvotek að koma alls konar veistla fram við þann. Já, já, heitir ekki Alvotek? Jú, Alvotek, já, akkurat. Henni, ég er bara komið upp í íbúð eftir þessi útbót. Jú, þetta er meiri veistla. Ertu á, við þú, eftir þessi útbót, þú fyrir hvað, milljón og búin að setja 500 úr skallum það? Rápa, þetta er ekki við lífið. Já, ekki við lífið. Kennitur markanum. Já, ertu að samt að kenda hún svo? Hvað ástu með markan? Ég var með fjórar á Íslandsbanka. Ok. Og svo varum við, svo var þetta bara að maxaði í hinum, sko, þannig að það var listan. Já, það er síldarvíslan ekki, hún er 100 kallinn núna? Jó, 1998. Hvað var útbúið, var það 70 það? 72, held ég. Já, 70. Það er svo, já, ok. Þetta er alveg, hérna, þetta er alveg skemmtilega brasi. Þetta er ekki íbúðmanni, sko. Nei, ja, það er samt, þú þurftur reyndir að standa þér vel. Þetta er hérna, vel getið að vera svo ungur komin í þetta, hérna, að pæli þessu. Asarna kennitölum í .com bylgjunni kringu 2000. Er það? Yes. Og þá var ég bara að, þú veist, mæta að það er að rössjur útbúð hérna, mætti bara með MK, bara með búka, og hvað, ég skrifa undir þetta, skrifa undir þetta þegir. Pappi með hana skrifstof í Háraborginn, svo mætti maður alltaf bara með búka og svo er þetta. Svo var bara einhver að. En svo ferði allt bara hérna búka á fyrsta, hérna, 11. september. Sko, þú veist, í raun og veru, þó ég er svona ungur, þá er ég búin að upplega sko tvö major hrun í þessum, hérna, þessum hlutabréfabransa, sko. Þess voru margir að upplega þessu dotcom bubblu eins og þú, eða? Nei, bróðir mér að vinna þannig í Kaupþingi á þessu tíma. Já. Og þú veist, þó ég hafi ekkert verið þannig að fylgjast með e-trade-reikninginum alltaf daginn, þá var það alveg þannig að þetta var alveg í bakgrunninum alltaf. Já. Maður var að fylgjast með þessu og svona á þess að vera eitthvað að publisha þeim, sko. Já. Og hérna, svo kemur bara þetta þessi dotcom hrun og svo kemur bara aftur þetta swing sem endar síðan bara með stóru, góðu róttöki þannig að 7. oktober sem er yfir afmælisdagurinn minn 2008. Já, auðvitað. Varstu að byrjaðir að lega sportbíla og bjóða stelpnum og date í kampaginn og hvað verður þú tímabilið? Nei. Nei, ég var bara kjærstöðna, það var ekki bjóða einu meitt eða neitt, maður. Ég var bjóðan í Baugakór, ég er eiginlega frumbyggin í Baugakór, sko. Það var ekki handrið á sonunum mínum fyrstu kvöldið, sko. Og þetta var bara hægt, sko.
Þeir voru þrýr í Bauðakók og það var bara á hleiðið af fólki sem fluttið á honga. Já. Dag, sko, þá er það held ég að sé lítið hleiðið, sko. Og það er hérna... Það er að hlusta. Það er sem það er. Já. Algjörlega. En þú ert stórinn í Arjónum, ekki? Nei, ég var ekki stórinn í Arjónum. Hvað kallar þú að vera stór? Frábær spurning. Hvað er að vera stór? Ég er alltaf starfsmaður Arjónum, sko. Já. Ég meina þeir eru með besta bankastjóra bara á landinu. Hann er bara langt einu, Benni bara, þú veist, hann er operétt á allt öðru leveli, sko. Já. Þú veist, og bara forréttindi að bara fylgjast með þessu hann er að gera, sko. Og búin að taka hann til, hreinsa allt til og gössja hann eða stórkost þetta sem hann hefur verið að gera og trú þjóðarinnar á Arjón er náttúrulega mikið. Sko, hvað er að vera stór? Hvað er að vera stór? Sko, gleymum samt ekki í bennuðumræðinu, sko, náttúrulega maðurinn á bakveit allt sem er Ásgeir, sko. Ok, en hvað er að vera stór? Útskýrðu það fyrir. Ég myndi segja... 10 pluss. Já, ok. Samanlega... Það er stór, ég ætla stór að vera... Ertu ósamanlega til það? Að vera stór sé 10 miljonir. Já, vill meira. Ég veit það ekki. Ég vil bara vita hvað þig Ég er að velta þessu hjálmur. Já. Stór, ég myndir þetta kalla það. Hvernig er þú eins og, þú veist, þú ert eldri. Já. Þú ert að vinna í bankanum. Já. Færið þú einhver stock options og eitthvað svona? Þú veist, þegar þú varst þér áður að þeim, baðst stock option eða eitthvað flöðis? Það er bara inn í starfsamlingum og ferð kauprétt, sko. Ef að með ykkur XXX, þá ferðu 10% af áslefnum, sko. Já. Þannig að þú ert að fara að fá eitthvað meiri pening núna í Lukás. Þið fóru náttúrulega upp 100% þess árið, ekki? Nei, ég er þarna 100% segi ég. Já. Það er samt ekki ennþá komið ljós. Leggja samt ekki þornað af blaðinu áður en þú skrifandi nýjan samlingandi í Arjón okkar. Nei. Það er ótrúlegt, sko. Nei, það verður bara komið ljós hvernig það verður. Já, en mér... Spennandi. Mér veist, ég held að, þessi, ég held að þessi mér tek út úr þessu umröðu var þegar ég erum að segja, voru að dreifa eignasamliðinu. Seti í allt. Nei, þú veist, sko, málið er það að núna er áhugi krakkar í dag af áhuga penningu. Þú veist, fyrir 5 ára síðan hefði við verið með eitthvað svona spjall og fólk hefði haldið bara hvaða hólvitar er þetta. Nú eru einhverja þrjár stelpur í einhverju hérna drakt og eitthvað Gambino Invest eða eitthvað. Og hérna, og bókin er held ég að seljast. Björn Berg sem er náttúrulega, þú veist, toppur í Íslandsbanka og hann er þarna með bók sem heitir Peninga. Það er einhverjir áhuga á þessu. Þær eru mjög duglegar að koma fram í fjölmiðlum, sem er mjög flott hjá. Þú veist, það er einhver hérna sveifla með þessu akkurat núna og einhvern veginn, þetta er bara gaman aftur að vera sko bróker. Þetta var orðið undleiðir þetta bíla, en það er aftur komið lífi í þetta. Það höfðu við allir sko. Sko, þegar hérna, fréttatímum 99, 2000, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, þá var alltaf svona fjórða frétt, hvað var að frétta á kauphöllinni. Já. Það var alltaf svona og tikkir undir, þú veist, hvað var grænt og hvað var rautt og svona sko. Og hérna, einski pakkaði mest í sköpjallinni eða hvernig sem það verið, sko. En svo bara einhvern veginn drefsta algjörlega og svona almenningu tekur engan þátt. Og hérna, þannig að það er lífu fyrir í þessu. Já, ég man bara, já, þetta gengur ríkið. Þetta er ekki fyrsta skipti sem að bara mamma mín er að, eða mamma eitthvað sem bara spyrja, hei, hvernig ég gekk þessum í dag? Þegar, þú veist, ég er mamma, er mamma þér það? Mamma er bara, ég kefti hluta bara fyrir hana líka, skilur. Já. Ég fekk ekki kemdilega hennar, þegar hún sjá að eldna hún í mér, sko. Og hún hefur bara ekki látið mér í friði síðan, bara potið baki á mér, hérna, heyrðu, hvernig gengur það, veit náttúrulega ekki neitt, sko, en fylgist mjög með, sko. En þú veist, einhver sem er að panik á hverjum degi og vill fylgist mjög hverjum degi, séð ekki henni bara að kaupa í einhvern sjóðum og slaka á og fá sér kaffibóta og sýkni. Ég ætti að vera á álagsstöðunum. Hakkar er hérna First North og vill skoða hann, sko. Happy að það þetta búið sniður sem þú er. Happy er einhver bara upp sér að keli kæft í þessu, sko. Greiði kallir, sko. En hann er það einnig tvoðið longrun, sko. Já, já. Nú komstu við svo kallaða platvinnumennsku á sunni til það. Eins og við erum kallar það, sko. Þetta kemur ekki frá það. Þetta er ekki frá okkur, bara svo þig. Meiðsli komu líklega veið fyrir meiri framar. Hvað hefur sagt við ungan hafðið það svona á sinni tíma? Ég hefði sagt bara við að æfa miklu betur, borða miklu betur, gera allt miklu betur. Bara það er vandamálið en það. Sko Viðar, ég veit ekki hvort pappas hafi getað eitthvað á fótbolta, en það er mikið áhuga á fótbolta. Þú veist, mesta forskot sem krakkar fá í íþróttum eru foreldrar. Já. Og þú veist,
Já, mér var þannig, þú veist, ég var klár mann eftir einu svona leik á FO í fyrstu deildinni 98. Að þá var ég eiginlega bara svona hálf stressað að dómar að vera ekki flautan af því að það vera mættur upp á SO, engi hérna, eða stóri hérna. Að fara að dæla. Hérna, sko, vaktin byrjaði hálf fjögur og ég sagði að ég myndi mæta aðeins seint. Já. Þú veist, og fótballleikurinn byrjaði tvö, þannig að hann var eiginlega búinn réttur í fjögur. En ég var mættur í SO kannan, sko, 16.3 og byrjaði að dæla, sko. Þú veist, og þarna, þú veist, vantaði bara einn, svo með smá heila, hey, þú veist ekki að vera að pæla í þessu. Einbyrjaði bara fótballar, æfðu það aðeins með og gerðu hlutina og svona á einseginni eða svona þessum. En það var ekki gert, og þú veist, hey, Örvar, ekki verið að drekka 4 lítra af kóki á dag eða Pepsi eða hvernig sem það er, sko. Nei. Þannig að það er hérna, þú veist... 4 lítra Pepsi og hvað var það þá bara greiðiskjör? Nei, á, þú veist hvað ég á við að segja. Það var aldrei neitt, þú veist, það var aldrei þannig að við vorum eitthvað fólk, ef hún glasið, það kemur bara eftir tvítur þegar einhvern lög, sko. Þetta var mjög róleg frá því, en þú veist maður, það lagði ekki neitt á sig. Nei. Þú veist maður, fína leikskilning og svona, fattaði þetta alveg, en allt svona að hugsa einhvern veginn upp á sjálf á sig upp á tíu, það var bara ekki til í myndinu og maður hafði bara ekki vit á því hvað matar þetta þegar skiptir öllu mál. Nei. Þú veist, það bara breytir öll. Hérna. En, já, það eru svo 2000 ráð sem ég gerði að gefa úr alveg þessum. Það sem að, þarna, Hjörvar, þú vissi það ekki ekki, en þarna, þegar að, þú varst alltaf hluti af The Invincibles með Blakes. Já, kallaði það. Þetta er bara Invincibles. Já, algjörlega. Já, og ég var boltasækir einu leik og Hjörður var leitin út af öllin, hann verður ekki aldrei búin eftir, en ég var frá 10 ára, ég mun aldrei gleyma þessu. Já. Þetta lið. Já. Er þetta besta lið í sögu B-deildar Íslandi? Nei, já, jú, getur hann verið það sko. Nei, þú veist, ef þú horfir á þetta, veist, hvað menn gerir síðan eftir. Já, þú, já. Allir hann í Íslandsbestunum er breiðan búin okkur máru síðar. Vantaði náttúrulega, veist, það var engin sem skoraði eitthvað mikið í þessu liði, sko. Þú veist, þú varst þarna með, þú veist, Guðmann og Kára og Arnóra Aðarsteins og Opna Kristinn og Olla, Stjána, Petr Potsemski, og þú veist, með Ella, hérna, Reyns, þú veist, með Ragga Þrennu og já. Gústi mætti þarna inn í þetta, Sörensinn, náttúrulega, mikilvæg eitthvað betnum. Nei, það er ég, þegar svona er liðið, ég er að potið þetta gleyma einhvern, þá er þetta ekki besta lið Sörensinn. Nei, en ekki, hérna, það var, þetta var rosa stemning og þar var sko, þar var alltaf spilað á föstudögum og dottið í það, starfstættileik. Það var bara regla. Það var rosa gaman. Það er auðvitað það sem að gerir neðri deildina svona, þú veist, ef þú ætlar að halda einhvern veginn í gangandi, þá þarf að vera gaman. Ég veist, ef ég var í þjálfari í dag, þá var ég brjálaður, ég var í liðið það sem að menn var alltaf að fá sér. En þetta var að vissa þótt svona einhvern veginn, það var bara einhvern veginn leikur á föstudegi, bara gefið allt í þetta og svo bara ógeðislega gaman um kvöldið og svo bara aftur að pæla í þessu bara á daginn eftir, en veitir hvað við. Já, maður hefur svo heyrt að þetta viðgengist líka bara á þessum tíma, bara í topp liðurum í Evrópu, sko. Hérna það. Já, ég er svo sem, eins og ég segi, ég því miður þó veit tíma. Koma þetta ekki. En það er rétt, en í dag, þegar þú hverðu unga stráka upp í meistaraflokk og svona, þá ertu að fá drengi sem að smakki í áfengi. Nei. Og eru rosalega pjúri í mataræði og öðru slíkur. Þannig að þú veist, þeir eru að taka þetta 1% hér og þar sem að kannski kynslóðunum undan er að vera ekki að gera. Og ég held að þessi guttar í dag séu bara mjög pró. Já, og svo erum við alltaf að fá einn og einn í dag sem eru búin að hugsa svona sem er að spila til 38, 9, 40 ára á bara einhverju fárulegu leveli, sko. Þannig að það er kannski íslendingi fyrir það sem komið skall. Já, algjörlega. Af því að vera markmaður, það er svo mikið, það er svo stutt á milli þarna. Mm-hmm. Þetta er erfið spurning, en bara, hefurðu getað náð langt? Nei. Eða þú veist, ef maður er bara, þú veist, ef ég horf á leikinn með sjálfum með svona 80-90 ára, ja. Þá hefði hann viljað einhvern veginn bara tekið mig að sér og bara, heyrðu, þú veist, lög þetta, eitthvað neginn, sko. Jó, ef einhvern veginn, ef ég hefði fengið það, svo á þeim tíma, sko. En nei, ég bara algjörlega sængjarnar það, sko. Mm-hmm. Þá er það ekki þannig að svo slít ég bara crossbund snemma og það kemur í ljós og ég er bara með mjög lélinn hné. Þannig að súpurstjarnan á landsbytunum í dag, Björn Sóeika, tekur með það inn í einhverjum 2000 og bara snert á hann að segja bara, það er rosalega lítið stopp hérna. Bara þannig að þetta var allt mjög laust og hérna, og þú veist kannski að taka eina æfingu á grjóntörðu svona hólóttu gervigrassi í Kópavoginum
fór svo dúmmjúkt að keppa í Breiðholtinu áður hún fórst í sko nánast bara steypu á hérna Laugardalsvelli og ég held að fólk svona hugsi að hann er markmann kannan að væla en þú veist fyrir okkur enda rosa mikið svona kraft þú veist það er endalins hopp og stöld spilt og annars nýtt og þú veist hnýjan á verið bara þóttutíki og svo kom þetta Suicide gervigras í hérna Keflavík í fyrstu höllin Það vendi að tala það, já. Já, það er samt, bara stundum gat bara ökla, hann bara var svona eiginlega einn og einn ökli sem fór hér og þar og svo festust menn í þess að því að það var svo þurrt og menn voru bara eitthvað einn, þetta var bara hræðilegt gras sem var þar og þú veist, ég var náttúrulega einna bara mjög morgun sem sleitar. Hérði, já. Herði, þá komið að, þess að, ef það er líka gott að þú talaðir um að nærðis vel, Margir á að tala það að þeim fullkomni réttur bara næringarlega sér fáist á matakjallanum með steikaplattinn sko Já Nóa prótilinn sko og þjónustan ekki veri Halli Gumm, kóngur þar Já, þá veist ekki hann, hann var auðvitað með okkur í þessu 2005 hvernig gæti ég knýtt hún Það var það En talaðu veitingastæði, þá er Grassi topp 5 mesti kópavogsbúi bara í dag Hann er toppmaður Hann er að spyrja top 5 bestu veitingastæðir í Kópavogi, annars topplist. Vá. Það er Amerika style, bara hands down, bara hann er annað í top 5. Já, já. Sko, ég er að það fer lítið að nú lemmur hann upp á hérna... Sannlaug. Ég fer aldrei upp í Sannlaug, ég þarf alltaf að viðbæða lögina, sko. Þannig að ég er átóndi erfitt með að... Þannig að ég er átóndi erfitt með að hendi hana. Sko, kínuhófið. Já. Ég heyri alltaf eitthvað fólk að röflunda kína á öru, hætti Það er gefið sér Sko Að fólk hætta þér með því Stora hætti sér Sko, ég ætla Sko Vá, wow, ég er að gleyma, sko Já, ok, já Sko, fyrir mér snýst veitingastaður allt það, sko Hvernig komið fram við þinn á staðan Já, Þú veist, ég er alveg með huga núna með einhver staðað inn í smáralindinni en það er ekki, ég fæ ekki alveg ástina Þannig ástu Þessi, Ella grill, ég kann mér vel Það er eiginlega stór partur fyrir mér, þú veist, ég fæ ekki alveg staðað að finna á mat Ella grill að vinda til smáralindinni Hann færi, hann var prik og haflega sinni Ég get ekki, ég get ekki setja austur yndi á félagina Það er hvað er hraðlisti, nei Þú fær ekki á fannaninn Ég geti alveg sett Tokyo Sushi þarna á Neyflaveginu sko Það er ég komið þrjásta á Neyflaveginu sko Má sjá, bæris bestu smiðjuvegi Það er alltaf minnstaður, ég fer alltaf þarna Og mér langar að segja lemma þarna uppfrá, en ég fer að það í hafnari Þannig að ég ætla ekki að gefa þeim það Og Júli, ég gleym, ég hugsa núna, sko, Arabar er svona einhvern veginn, ég er í spektrum, sko, já, já. Og Ara, Ara er minn maður, sko, ég held þessi Kosovo Albani. Ég á eftir að prófa Kásnes, þarna Kitchen, þarna. Já, Brasserí. Já, Brasserí, ég er búin að fara á það. Nei, hún heyra góðleiti. Já, júli, ég á eftir að fara á það, sko. Og svo er ég í Hamraborginu núna og þú ert þetta með hérna miðausturlenskan stað sem mann ekki kvætir náttur Basar eitthvað? Ja, Bombay Basar er farin, hann er farin Hann er farin Og Tælstaðar í hóttinu er farin líka, sko, Katalína er með dröldur næsmann Já Og það já. Er náttúrulega, sko, Þorlánsmessa á morgun Já Þannig að ég held að þú veist, þeir eru náttúrulega alltaf stórir í skötunni Já Við verðum að henda ykkur smá respekti á þá, fyrir þá Þannig að ég held ég verða hérna, ég fæl ekki maður það fyrir það, ég er að gleyma einhver rosalega, sko, sonur minn náttúrulega, hljóð 14, hann mun ekki fyrirgefa mér alveg sér metróðaninn, sko, hann er mikið metrómaður. En, já, ég misti alveg fínt að fara þarna líka, þarna á Dalvegin, þú veist, safran er allt, þú veist, er bara mjög fínt og mjög gott og allt svona, pítsan er náttúrulega frábærin, pítsan er bara, þú veist, við erum ekki matsumstæðar Nú erum við komið með eitthvað í sitja Nú erum við komið með top 20 hendur Já, ég veit að minnst allir veitingastæðir í hópaði bóðir, þannig bara, ég vil, hjá mér snýst allt um attitút Já, já Ef ég er labbinn og einhver sé, getur ekki þekkt grímina betri ef ég nefðu það þá er ég bara, farin í lifelong jihad við þeim stað Ég var svo þunnur þar í vetur sko og var með grímur auknir svo og var bara að einhvern veginn að reyna að anda og reyna að lifa Settu grímur að reyna út í mig Ég var bara fólk að það, vó, hvað er í gangi?
Og það var þá sem tíma þegar það voru sko eitthvað fjögur smit og það var bara ja, þetta var ótrúlega geðvegin sko, en hérna já, já, ég ok, hún kom með já, þetta snýst allt sko, svona hvernig komið fram við mig í hérna á veitingastöðum miklum frekar, sko matur er eitt ástæðan fyrir, ég segi alltaf frá ástæðan fyrir ég elska Amerika stæl, er bara interiorið og þetta sko, elska þú veist, mætir hún innan inn og að Jamara kvæði á vegnum og Tom York og þú veist, endan þessu túmyndir og þú veist, já, þú veist, ég hérna, þetta er minnst að það er í komaði. Já, eftir, þú veist, eins og talaði Katalín á skötuna og ert gamli skoðum það, þú lætir alveg núna í kesta skötuna og það er þetta. Nei, ég fer eitt okkar, sko. Nei, þú veist, ég er þetta að borða vonda mat, ég er alltaf bara hættur í fótbolta og hættur í öllu, ég get góða mat alla það. Ég er á stundum með svona úlingur, ég er að ég bara eitthvað gott, þú veist, ok, ég sætti mig við fisk á mánudum, með fiskur, þetta er allir fiskur frábær, en þú veist, ég reynir bara ekki borða eitthvað semilegt, sko, hafa eitthvað semilegt í mandrið, sko. Já. Það er bara hann. Já, fyrir, já. Þetta var góð spurning, ég, þú veist, ég er bara, þetta er geðvitt spurning. Þetta var líka vel svarað, þetta var mjög ítalega svarað. Er Dokk sáttur við fyrir að andlýðslift eitthvað háinsabíði í Hamraborgin? Mjög sáttur, ég er mosa lána með spurningu og það er eitthvað fyrir batterí að skalla sem vini Kóbó sem er eitthvað óvinni Kóbó sem fólk gefur sko ég er alltaf að segja að fólk á aldrei fyrir pabba minn eigi ekki af að, þú veist, þú ert kemur arkitektur fyrir skýta það ekki? Jú, jú. Eldra fólk sem er ekki fara að búa þarna og er kannski á 5 ár eftir, 10 ár eftir að whatever það suður hlutan, að frá Dýrðanesvegin, þú veist, þessum pósthúsi var með þetta sem að gamla Framsónur heimin er og þið horfið að niður, það er bara að taka það í gegn. Og það er frábært það sem þið er ætla að gera. En það eru þannig komin eitthvað sem kallað sér víni kópbók, sem er engin víni kópbók, sem er bara lið sem er bara móti allir frá þróun og allir sem á að gera þarna. Og þú veist, fólkið, íbúar sem búa þarna, talandi að vita ekkert, sko. Þau fart ekki, sko, að, sko, það mun verði íbúin að mun, ég ætla kannski ekki að segja margfaldast, en verður miklu meira við að þegar þú hefur svo snirtina og flottan miðbæ og það er gráklætt að það sé að vera að reyna einhvern veginn að stöðva þetta. Ég vissi bara ekki að vera til svona liði í Kópavoginum. Og hérna, þetta verður að byggja því að það var að fara að koma hérna borgarlínur hann í gegn. Þú veist, Hamraborgin á bara að vera í þetta lífi og svona, þetta er skemmtileg staðinn og akkuratan í miðjunni. Svo verður við að þannig að Hamraborgin verður hér, svo lætur við renna bara niður á Kársnes og áttum nálega sko niður bæði í Rúna, sko. Já. Þannig að hérna, þú veist, ég er að fara að leigja skrifstofur þannig í hérna Hamraborginni. Já. Ég er bara að sjá mikið líf hérna. Svo er þetta náttúrulega mjög flott þetta nýja torg hérna. Þá ekki sé hérna jólatriði stóra og allt þetta hérna. Birkir er mikil kombo, sko. Ég þekki þetta svo lítið. Þetta er Já, en þú myndist það á borgarlínuna, erum við ekki bara að fagna henni, þetta er eina lausn. Jó, ég segi, sko, ég vil bara, sko, hjóla í vinnuna, I'm all for it. Borgarlínun, I'm all for it. Hjóla stígar, takk. Þá get ég bara keypt minn einkabíl í góðum gír og notið lífsins. Mér finnst bara frábært að sitja í mínum bíl, keyra og láta mig líða vel og þú veist, ég bara segi við alla hefðu, tjúið þetta er ánægð með að hjóla í vinnum og takk hérlega alveg það er bara meira plossur mér Thank you for your service Það er bara því Sko, hefur trúið að kötturinn farið djúpur í alvodekk þegar mættar fyrst nátt? Sko, já, ég, kötturinn náttúrulega er að taka sko, peningamálum sín föstu tökum þessu dagana og... Er það eitthvað nýtt? Nei, en þú veist hann, þá bara orðið þið konið pappabransan og svona, þá þurfum menn bara að hugsa. Og hann er að setja, hann er að investa 20% öllu því sem kemur inn. Það er svona, nei, hann er ekki. Mér dreifti eitthvað sem að hann fer, sko, ég held að hann sé samt maður sem ætti bara að fara bara fastur, þungur á hvað eitt. Var ekki bara að fara sjóni eða? Bara að standi það, nei, hann var bara að fara í hvað eitt. Eitt, já. Hann var bara að taka sjensin á því að Íslandsbankinn, sko, fara að rífa sig í gang. Já. Þú veist, við erum ekki að sjá, veist, Íslandsbankinn fór svona þessu upp og svo þetta búið að vera svona hálf flatt, reynda er allt búið flatt. Já. Sko, voru ekki að tala Maril, bara eitthvað upp 7% á árinu, á kalendri árinu. Já, ég kefti Maril 900.
Já, fyrir svona hálfa ára síðan. Þannig að þú búin að tapa peningum af það. Já, ég seldi aftur í 900 þrið mánuðum senna, skipur. Þú veist, ég fatt að bara... Það er það latað. Já, ég veit það, ég veit það. Það er að koma nýtt risa partí að fara að hefjast í, sko, hérna... New party. Það er bara nýtt partí. Það? Já, ég seti ykkur það. Það Það er búið að baka hellinga pítsu, þá var eftir að setja það í ofninn, strákarnir eru tilbúnir að keyra þær út. Það er búið að baka þetta allt saman, þá var eftir að henda þessi ofni yfir þá. Einhver verið alltaf, það er bara... Ok, ég hefði að selja það, jesús. Já, meni, bara um leiðan dag, ég kom í gang hjá mínum manni Kjella og bara... Alla fórum í hendu þenni, já. Já. Og hún ætla hreyfist ekki, og ef hann hreyfist þá hreyfist bara hlýður. Það er súrt hann og tapar núna 13% peningum sína, sko. Hann lærir af því, þetta er bara eins og ég segi, þetta er betri enn nokkuð takkfræðin á að tapa smá pening. Já, en þú veist, þegar hann er búin að græða alveg fórnum á peningum, og þetta er orðið vel yfirgrifst mikið, fyrir mann eins og hann og þig og alla, alla góða menn, þá er að sjálfsögur gott að vera á peiti, þetta er einfalt að bara líðu. Síðan bókildið fyrir minni stærri og jafnvel enn stærri fyrirtæki. Fyrir taugarnar á þeir, þeir eru alltaf leiðir ykkur, spyr Logi Bergmann. Já, Logi Bergmann, já, hann hefur leiðir mig. Það var eitthvað með eitthvað HM í handbolta, eitthvað handboltatóti eitthvað, sko. Bara ég sagði eitthvað ungverjar, eitthvað yfndóðskil, og við erum í áttalúðskil með eitthvað. Nei, þú veist. Þú veist, já, þetta er tíu árum síðan hefði bara með tölvunum. En þú veist, ég veit miklu minna í dag heldur með tíu árum síðan. Já. Tölvan er hægari að vinna og bara mekanismin er einhvern veginn, þú veist, það eru bara einhverja upplýsingar og einhverja minningar bara að sko slá saman. Já. Það gerist bara einhvern veginn voru gaman, sko. Þú veist, Hafleðarsson 2010, hann myndi jarða Hafleðarsson 2021 einhverju spurningakeppnum og allir svona. Já. Þú veist, ég er búin að gleyma meiri í þessu lífi en þið vitið í dag, sko. Ertu vel lesin eða ertu bara lífið? Nei, ég er mjög illa lesin. Nei, ég er ekkert að lesa það. Ég er ekkert, veist, ef ég í dag er, ég er nú það gamall, ef ég tek upp einhvern bók og les fjóra síður þá sofna ég. Já. Þetta er bara, maður er bara að verða old piece of shit. Það er bara partur af því. Ég er með eina spurningu sem maður verður að koma fram. Já. Bara búin að fá mjög marga fyrirspurnir og er það, og hún er sem sagt er Brjánbreki, er hann bara lagstur í helgan stein? Já, það er bara, þú veist aldrei aftur? Já, það er bara búið það var, þú veist, alveg fyndi ég á svona tíma, ég myndi ekki nenna ég bara nú þú veist, grínir kemur ekki tíma það er bara, þetta joke sem hann var með það bara vottar ekki fyrir þetta hann kom jú, kannski einu svona hitti ykkur gauð sem ég bara svona heyri seg einhvernig hluti sem hann hefði ekki En þú veist, djókið bara kemur ekki til minn, sko. Það kom bara í bunkum til minn eitt, hérna, sko. Ég veit að varst búin að segja þetta og þetta er okkurlega leiðileg spurning, en þetta er einhver gauð sem varst að vinna með þig, hvað er í gjónda? Já. Konceptið er ógeðslega gott, sko, annars að fara og djúta þig. En hérna, já, til hamingju bara með vel ykkur formúlu. Þetta er búin að vera rosalegt keppnisar, þannig að við erum leið. Já, þetta var búin frábært og ég meina, sko, Við erum bara komin formúluna, þá voru alltaf formúlum búin að vera í vesinni á Íslandi. Það er ekki í vesinni, bara ekki nóg vinsæl. Sko, þetta er lít bara það að... Þú að vera bara Hamilton, það er ekki skemmtilegt. Jó, og svo undan því var það vettur. Já, undan því var það vettur búin skemmtilegir og þú veist, það er bara verið gaman að þessu og ég var einmitt að sjá það, var einhvern nýtt startur daginn, sko, að Verstappen er búin að skemma bílinn sín langmest á þessum tímabili, sko. Það er búið að fara langmestu peningur í að laga bílinn hans að bílunum, sko. Sko, hann var alltaf að lenda í einhverju alls konar vesinu, sko. Skemmtilegur ökumaður þar, en þú veist, ég er ekki að komin með minn ökumaður. Því ég myndi segja verið Verstappen, en svona, mér finnst glata að halda með eitthvað gaur sem kenir Red Bull bíl. Já. Sko við? Já. Ég myndi vilja þetta myndi að bara heita Honda. Þú veist, það talar enginn um Honda. Nei. Það er vélinn í bílnum eða whatever. Það tala aldrei Benz eða Mercedes sem að hérna Hamilton kenir. Já. Þú veist, bara eins og að halda með Nokko í íslenskum handbolta. Væri eitthvað svo skrítið. Bara eitthvað Nokko, jú, geðum við drikkur og allt það. En skrítið að halda með handbolta niður Nokko. Mér satt bara svo margir hlutir í fari fyrir Staffel sem ég geti sett út og... Ég, þú veist, en Hamilton er eiginlega meina óþólandi. Já, hann er óþólandi, sko. Sá við
þegar Hollywood stjörnuna fór að peppa hana fyrir þetta. Þá var ég bara svona, fokk, af því að ég var, Já, þú veist, þegar Hamilton var komað til byrju, þá hafði ég alveg rosalega gaman á hann. Og hérna, hann var svona ískaldur. Og ég meina, það ekki spurning að Hamilton var gamall. Og sást bara, og veist, Hamilton hefði mögulega getað varist eitthvað öðrum gæðum að stappi. Sjá hann hvernig Peres varðist hérna Hamilton hann á undan, sko. Ertu að meina bara á lokalíkinu? Þú veist, undan, sko. Þá var Peres komin á handúrnum deppinu. Já, einmitt. En þú veist, bara Verstappen tók bara fyrstu beigju, dýfði sér og bara í gang og bara búff. Já, farið. Það var samt að bera samt sko 20 ringi gummilt ekki á móti nýjum dökkjum. Já, ég átti að vera á því að verið sitt í dökkan hérna Hamilton. En ég bjóst bara, þú veist, hann hefði getað haldið einhverjum öðrum aftur á sér. Já. Bara, hann dýfði sér bara strax og lét vaða það. Já, hann er aggressíf, sko. Já, þetta er bara búið að vera virkilega skemmtilegt og hérna, Nei, er bara rétt á lokum af því að þú veist, maður þarf að velja sér einn í toppnum og þarf að velja sér einn í miðinni. Hver er þinn miðjumaður? Vá. Schumacherinn, sko. Það er ekki miðjumaður. Hann er alltaf bara í boppa. Ég sko, þú veist, það er svo velja sér bara eins í káir. Já, ég veist, ég er ekki að frábúið boppa. Já, það spila ekki því í káir. Nei. Til miður? Ég myndi þá að segja sko Alonso er minn með, þú veist, af því að hann er með svona kann að keyra, kann þetta upp á tíu, þú veist, það er gamall sem að, þú veist, ég fíla líka. Þú veist, mér finnst hundleið þetta Sebastian Vettel af eitt jörn unnið, þetta 4 ára röð og síðan þá hefur hann eiginlega aldrei fengið eitt bíl til þess að berjast. Já, svo með Raikkonen líka sem var hægt að núna skilur, sem er mjög mjög sinn, sko. Já, hann er alltaf bara Raikkonen eitthvað 79, ekki? Gleymdi einhver að kveikja á hún, hann er bara mjúnt, hann er bara silent, sko. En maður ekki að hjörfa sjátt líka fyrir það, bara gæinn, þú veist, Formule 1 er frábær og allt það, en hjörfa bara kveikti aftur í Formule 1, sko, ég held að það sé bara að staðan, sko. Ég, þú veist, málega það, þegar ég mér líkar við það, þú veist, ég er alveg að reyna að koma inn í allt, sko, sem er mér líka, ég veist, ég er búin að reyna að horfa á hafnaboltan og, þú veist, mér líka það, en ég get ekki verið trilltur og ég er búin að vera að horfa á ísokkið á kvöldinn á Viaplay og reyna að komast inn í hann og þú veist, vorum við með allan snókerinn og svo erum við að fara að taka allan allt dart sér næstu 5 ár og ég dyrka það og allt sem þess og ég er búin að tala mikið um það. En sko, formúlum var náttúrulega heppið með það að gera, við erum náttúrulega frábæra gæja á Íslandi í formúlum, Kristján og Braga. Já, og þú veist, og svo bara fengu þetta rosalega tíðum. Svo er það þannig að, þú veist, við höfum allir áhuga á sagnfræði þarna. Mikið alda, sögur og skemmtilega svona. Að þú veist, leiðum að fara að kynna sér þetta annan Prost og Senna dæmi og rívisitar aðeins hérna Schumacher og Hakkinen og alltaf alltaf þess að baráttu. Að þá er maður bara svona herri á, þetta er ekki eðvitt sport, þú veist, þetta er töff sport og þetta er hérna, mér finnst bara, þú veist, ég held að sé líka þannig sko að bílar eru þannig að innst inni hug allir áhuga á bílum. Við segjum einhvern veginn sko þegar við erum 18, 19 og alveg við 30 kannski þegar við erum ekki krónu að við mengjum áhuga á bílum. Takk eftir því sko leið og einhver görur á aðurum að er fótbolta, hvað er fyrst sem hún gerir? Hversu bíl? Já, hversu flottum bíl. Það hafa allir áhuga á bílum. Það, þú veist, það er bara erfitt að viðurkenna það að maður hafa áhuga á bílum, þú veist, þegar maður keyrir kannski sérfleitt spark. Sko við, þú veist bara eitthvað, en ég hafði elskað bíla, svo mættum við á það, hver að ég er að stíkja því það. Og það er bara klárað mól, þú veist, og ég held að allir hafi áhuga á bílum, og þú veist, þetta er frábær sport. Hver er þinn uppáhalds bíl? Í lífinu, ekki í fólk? Sko, já, ég myndi segja sko að ég ber rosalega virðingur í Benz, Mercedes. Og þú veist, eina liðið sem segir að G-Class Benz, það sé óþægjandi að keina, er liðið sem eru ekki etnóðu komið sem G-Class Benz. Þú veist, það er engin sem á svona bílar röflum, sko. Nei. Þetta er bíllinn sem ég langar í, og einn dag mun ég fá mig svo, ég meni eitt fá mig nýjan, en þú veist, einhvern tíðan fer ég bara til Þýskalands og hendur hún hana í höfnina hana í Jótlandi og keiri með hann yfir. Þú veist, þetta er rosa fallegt, þú veist, ég Lamborghini, McLaren, hún er gaman að sjá þetta en ég er alveg að keyra þetta hérna bara eitthvað í Chess of the Dark eða eitthvað, sko. Jú, þú veist, pappi átti GLC hérna, Jeppa, hérna það.
Og þú veist, hann trýtaði bílinn eins og skít. Bara hann kefti hann nýjan okkur kassan. Hann hefur bara, þú veist, viðhald og mæta með hann í skoðun og eitthvað svona, það bara ekki til í hann enni. Bara setja hann í gangi og kera á stað. Og þú veist, eftir 20 ár, þjóstnast ára, fór sér bíl alltaf í gang, fór þangað sem hann átt að fara og ég bara skildi þetta ekki. Og þú veist, maður bara, það er svo margt við þetta og ég hérna, bara eins og þetta atvikarna í, var það í Saudi Arabia kapasturum, þegar hann fer aftan á Verstappen, hann er hérna, og framvækurinn bara getur það. Já, og þú veist, ok, þá var ég bara eins og, ok, Messi þetta er svo lomba smíðu bílarnir. Mm. Og þú veist, farið til Tenerife og sjáum við 30 ára gömlu leigubílina. Hafið ekki farið í leigubílina? Allt bensar, já. Allt bensar. Gerið meira milljón kílómetra, skilur við? Þú veist, það verður alveg að segja bara, þetta eru, þú veist, trillti bílar, en ég, svo er náttúrulega Kia. Hérna, kórumar er kná, ég er náttúrulega búin að gera fáránlega kórumar. Þú veist, ég var að gefa bensin á. Þetta eru hérna mjög merkilegi bílar og ég, þú veist, já, ég bíl á. Ok, þú ert í Stuttgart reynu, þú varst að tala að kíkja yfir til Þýskalands. Það er mjög svona bens, það er bara bens. Það er bens fótboltans. Nei, það er bara bens. Bens er í Stuttgart, það er bara bens-safnið. Það er svoleiðis? Það er þannig. Ah. Er þetta í Suður Þýskalandi það? Þetta er svona í, nei, ég myndi segja sko, já, þetta er svona, þetta er í aðeins sunnan af Frankfurt, svona klukkutíma. Ég myndi ekki kallað Suður Þýskaland, þetta er þarna í, ég voru með Dortmund og Frankfurt og Stuttgart er hérna. Ég vil ekki, en ég sko, hvað er margt sé hérna? Þetta er ekki stressur sko. Nei, ég vil hafa þetta á hreinu sko, ég myndi ekki kalla þetta suður. Hvað kallaðu þetta? Já, ég ætla fylgja spurningin eftir og mér veitra þessi. Sem sagt, hvað ertu bestur á fótboltaleik? Finnst þér gott að fá þér eina bratúst, kurvúst, jafnvel, með tómatsósu og eitt kaldari í Þýskalandi? Er það á Spáni? Ítalíu? Rífurinni? Við erum hvað til þetta suðvestur Þýskalandi, jú, þetta er nú svo fíla. Sko, hvað er best gaman á þér hófúþæleik? Já, hvað er þetta bestur? Allstæðar heiminum, velja bara. Já, allstæðar heiminum. Ég finnst gaman að fara allstæðar, sko. Mér finnst, sko, það er rosa gaman að fara. Ég hef farið á hérna, MLS komur á vort. Já. Það var rosa gaman, af því að það er svona, Hispanic stemningar, af því ég hef aldrei farið óvöldin í Suður-Ameríku, ég hef ekki komið í Suður-Ameríku. Ok. En mér finnst svona tjallinn, mér finnst þú svo gaman af því englingurinn er svo, þú veist, húmórinn er svo góður hérna og þú veist, allur bandir hérna er svo skemmtir. Mm. Og þú veist, eiginlega þú verður ekkert varð bandirinn á Anfield og Old Trafford eða neitt svoleiðis. Bandirinn er í, þú veist, á þessi minni völlum, þú veist, Upton Park og geggjaður. Mm. Það er ógeðslega gaman að fara og þú veist, breytt hann í að vellinum og svona sko. Jó, ég meina, þú veist, svo ég var á vellinu í Skotlandi, það er meir áttur. Já. Þannig að ég hérna... Það er í merkunni? Já, ég Þýskaland er náttúrulega mjög gaman að fara á vellin. En þú veist, maður svona, ég er ágætur í þýsku, en ég get eiginlega ekki skilnið rosalega vel þegar það eru tveir þjóðverjar að fá sér glas að tala mér rætt saman. Og þarf ég að vera með fulla einbindning og lusta á. Já. Þegar það eru tveir Tyrkir sem eru kannski búin að búa í Þýskalandi í 20 ár og tala saman, þá veit ég hvað það eru að tala, alveg upp á 10. En þú veist, ég næ ekki bandurnum sem er í gangi þegar það eru einhvern veginn sko, á miljónum spjalla. Sko. En hérna, svo hef ég farið á fullt að leikja með, eða þú veist, einhverju leikja á Ítalíu og Spáni. Þú veist, ég verið að segja nú kappur er mikil vonbrigði. Þeir eru svo flott að sjá þetta og koma þetta, en þú veist bara stadium upplifuninu og svona er ekkit eitthvað frábær. Nei. Ég haf Stamford Bridge eftir, en ég hef heilt ekkit shit spennt. Nei, það er ekkit spennt. Það er hann sko. Hann fínt sko. Allt í lagi. Já, já. Hann er fínt í boxinu sko, við prófa það eins og. En hvaða þjóð vinnur þá merkudeild afkoman? Óff, afkoman. Hausinn er algjörlega kominn. Þú er bara hausinn einhvern veginn bara, hann er í kamerún áfram og að geskja á því þeir munu leggja allt við þetta. En sko, hvernig fór ég að lifa okkur í kvöld? Hvernig fór það? Spilu þér? Það er voru að spila, já, það er að spila. Það er, lifa okkur vann í vítaspilningi hérna. Þeir voru að tapa 3-1 þegar ég fór.
Sko, ég ætla að segja að vera Egypta sem tæki þetta. Já. Mo Salah tæki þetta. Voru menns tíma eða? Ég skal vera umkjönda það að ég þekki nú ekki alveg alla í Egypta að vera sko, en ég bara, þú veist, Egypta eru góði sko. Þannig að ég ætla að tippa á mót vinna þetta. Ok. Þeir eru frálsta tegðið í búringtakkan sko, en ég ætla að spyrja þig hver er besti leikmaður í ensku deildinni í dag, hver er efnilegastur? Bestur er bara Mo Salah. Já. Bernardo Silva er kannski næst bestur okkur núna. Já. Þú veist, ef við erum bara að tala um ákvörða núna. Efnilegastur, er það, þú veist, hvað erum við með aldur? 21, eða ekki? Og hvað er 13, hann er eldrið það? Já, já, hann er 96. Nei, hann er 99. Já, hann er Hann er búin að vera svo lengi, það var svo þriðja sísunar, fjóra sísunar. Ég er bull eins. Já, efnunast í leikmæðin. Ég hef rosa trú á Mason Greenwood. Já. Bara að fá að skrúka. Ég hef oft hýrt þetta, en hann hefur ekki... Jú, ég meina, það verður bætt til að fá okkur rönnlega sem að færa að vera aðal kallinn. Það þarf að fá þetta, búist, tröst. Og hérna... Já, ég ætla að henda það svona. Ok, sem mikil Chelsea-menn, er þetta kallar Rúdiger eitthvað annað en snák, eða? Hann er svona bastard, sko. Já. Hann er náttúrulega, þú veist, fyrir ári síðan hefði hvaða leið sem er geta fengið hann sem já, er að bara, hei, takja hann, sko. Takja hann. En hann á þetta fáránlega góða Champions League run með hérna, Chelsea í fyrra. Snákur, já. Ég veit þér á þess að hrifin af þýskum hafsendum. Þýskir hafsendur af aldrei uppátt hjá mér en Rúdiger er náttúrulega allt öðru sem þeir. Já. Það var þetta svona þess að Mats Hummels og svona sem og bara... Og... Já, mér er alltaf fundið svona í, þú veist, ég var haldið með Þýskalandsliðin alveg frá því að smókar ekki og grjótaðu gæði þegar ég var lítið sem hefði Jörgur Kólir. Já. Hann var mjög harður. Svo svona, þú veist, það átti oftir Kristján Börns og svo gaurar sem var Æ, mér er fundið vantar svolítið authority en hérna að Rúdiger er snákar sem snákur. Já, snákur bara. Já, en fyrst við erum að tala fískaleiminn. Mér fannst svo gaman að sjá Lam hætta og Kimmich taka við sem bara næstu í eins leipa. Já. Kemur bara bakgrunum, kemur hann minn og er aftur bara. Algjörlega, það er skemmtilega. Virkilega skemmtilega. Top 3 markmenn of all time. Geðaðu spurning. Snýst alltaf svolítið sko, þú veist, þegar maður er bann, þá er einhvern veginn, það er allt einhvern veginn meðan töff þegar maður er krakki, sko. Þú veist, þá er einhvern veginn dag, nútíminn er svo náðarskona þegar maður sér alla leikinn með þessum guðnum. Ég verð að setja Petter Schmeichel að inn. Ok. Þú veist, ég náttúrulega kem líka að fylgjast með meistarbyrðu og þá er Eddie van der Sar bara rúmlega tvítur. Já. Og hann er, þú veist, bestu markmann til mig. Það er engin Spánverið sem kemst þar inn. Óli? Ekki nei. Óli. Óli Kahn? Já, ég ætla að fara í þjóðverðu, sko. Ég hefndi að segja, sko, ég ætla að segja að Manuel Neuer sé betur en Óli Kahn. Já. Og Manuel Neuer er klána það. Schmeichel, Neuer, og Schmeichel og Neuer. Ég ætla ekki að setja von til Sara, ég veist, mér langar rússlega að setja von til Sara, hann. Gerða það bara, þetta er bara tjásar fyrir þetta. Já, ég veit það, en þú veist, ég er svona reyna að, ég er bara að gleyma, þú veist, Rína Dassi á fyrstu upp á smarkmaði, ég ætla ekki að setja hann við þetta. Já, hver er þriði? Sko, ég er ég að gleyma. Já. Þú mátt taka nútíma líka. Buffon, já, er það svona. Gæti verið ykkur stæðan og ég meina Alisson og Ederson eru geðvikið, sko. Vá, hver er þriði um eitthvað? Ég ætla bara hans að smekka. Nei, já, Mendy er fínt, já, ég. Edward Mendy. Sorry. Já, já, hann er með fólk, sko. Nei, við erum að styrja, já. Vá, ég veit, ég er ekki alveg bara með þriðja markmann, sko, ákvörðan. Ok, hann Pitsmaker. Manu Neuer. Og hver að fæða mér alltaf fyrir stafið geggjaðið í markinn. Þegar ég er. Ég er ekki með Buffonana, sko. Nei. Ekki alveg þarna, sko. Ekki alveg þarna. Shit, mér langar svo að vera með svarið í þessu. Svona einhvern svona sem ég bara stend við annar rúleinni. Andersson? Já, við veist ekki að okkur. Ég er svolítið ekki að setja all time. Nei. Og nú gera eitthvað aðeins meira þetta til að bara eitthvað all time spjall. Nei. Sko. Vá. Wow. Vá. Wow. Þetta er rosa. Það er eitthvað erfiðast spurning sem ég bara, ég bara, hausinn á mér að stikna þetta okkur á dóna, sko. Vá. Wow. Mér ákast þú að vera með þriðja manni kláran.
Ég ætla að segja bara, þetta er mjög júræð bæjast og ég ætla að hafa Vandi Sarrón. Já, ok. Þannig að hann var bara fyrsti markmaður sem var góður í að, að vera í löpunum og öðru slíku og þú veist. Ok. Hvað heitti veitur? Heitir. Kall. Það eru svona búningar frá tíundagur þessum. Já, fæstu þetta Jóa eða? Nei. Nei. Hvað heitti veitur? Hvað fær maður svona treyð? Færðu það hvergi. Nei, færðu það ekkert. Hvað heitti veitur? Það er að... Það eru bílar. Já. Bensín. 95-óttan á. Bílist það. 95-óttan heitti veitur það. Það er svona, það er... Það er svona, það heitast það og bara, og drekkur góð glös. Já. Já. Gambino glösin eru til þess. Þetta eru flott glös. Já. Við erum fínt glösi og við fengt inn líka. Já, skál. Ég getur hún. En, já, er eitthvað kalt? Það er fullt af öllu sem skítkaldir í vetur, sko. Það er hvað, grímur eru mjög kaldar. Já, en skildir. Skildir eru heitir. Já. Og ef hann nægir alveg hérna niður að alla reyna niður. Eitthvað annað sem er kalt? Það er kalt, ég... Það er svo margt sem er kalt, sko. Mér bara, ég þú veist, þegar maður settir svona hóndi spott og kalt. Ég veit það. Þetta þarf að vera, þú veist, á, ég bara next. Eitthvað alls verkið loðnumvinnslunni á tækinum, pökkunni eða liftar. Ú, þetta er fangarspurning, sko. Já. Ég kunni alltaf vel með mig í pökkunni og fara svo með pönnurnar inn í fristirinn og allt sem þau, sko. En ég hef alltaf, sko, lúmskamlega bræðana. Já, það er lúmskamlega. Já, ég er lúmskamlega, sko. En sko, ég kann rosa vel við mig í turninum í svona löndunni. Þegar maður er bara að setja, sko, bara fiskinn, sko, til hægri eða vinstri, og það er bara bíll bara búin að bara vörubíll. Svo bara lætur þetta að leka þarna, sko. Alltaf kamar því, sko. Það maður er klægir að komast í einhver gott svoleiðis núna í janúar og februar og gera allt veitlust. Það minnir maður bara nýtt líf, sko. Já, það er. Þetta er, þú veist, svo endingin um að 40 myndir í burtu, sko. 40-45 myndir í burtu, sko. Ja. Það er, en er ekki loðna, ég verður hún ekki mjög fyrir austan núna í ára. Það er svona sýnist að öllu. Já. Torfurnar verða þar. Já. Það er heitt þar. Já, kanntu vel í því sem Blue Collar? Já, hvað þýðir það? Það er bara verkamaður, sko, það er skrifstofumaður. Nei, það er ekki White Collar og skrifstofumaður. Jú. Já. Er ég Blue Collar af því að ég er með hláðumar? Nei, þú ert White Collar, sko. Já, ok. Annars ertu með hendurnar og hvað því... Já, ég myndi segi að ég væri betri í að vera í White Collar en Blue Collar. Er það? Já. Í dag, já. Já, í dag, já. Lístu því orðum hvernig bíllinn leit út á innan hjá KJ, eða hvað við á brennstofunum? Shit. Hvíti fallið í sparkinn. Ói, maður, það var einn ógeðslega bíll, sko, það var bara einhvern veginn. Úff, maður var einhvern veginn að það var svona, maður leið aldrei vel inn í sparkinn, maður. Það að maður setti hendinn eitthvað og þá var eitthvað. Það beið bara eftir að kefa bara einhver pókarotta eða út við sko við, það var bara eitthvað rosaleg og bíll maður, en þú veist, ég fór bara snemma að valdefna hann. Já. Og ég byrjaði að brjóta niður, af því ég hugsaði bara með, ég get ekki byggt orðan það sem er núna, sko, braut hann alveg niður og svo bara fór ég að búsla. Já. Og svo bjó ég núna til, veist, og svo bara fór hann að fljúga. Já. Hvernig var það með fjartjálun? Hjö. Já, ég svona bara... Það er bara að brjóta mér og púsla þér saman rétt. Það er ekki myndi hvað ráðið. Heitir þetta ekki eitthvað sko markþjálfun eða eitthvað? Já, það er ekki að skemmtir þá sko. Já. Þetta er ekki að finna eitthvað betra lýsingar á það? Já, eða þú veist, þetta er náttúrulega ekki lýsingar á það sko. Nei. Já, ef þú ert það með eitthvað svona lífsstílsnámskið. Já. Eitthvað svona lífsreglur. Já, þú veist það gekk vel að kenna honum, ég náði að herða hann. Og hann býðaði ég náði þetta. Já, allt við vel. Hvað tekirðu með það Eiði? Elvar Mali? Mike? Eða Rikki G? Ó, þetta er frábært og þú veitir allt yndislega menn. Ég myndi taka Mike-ara mennur, sko. Mike? Jó, hann á alltaf einhverja sögur svona einan
þú veist, og er ekki nóa, þú veist, nóa rauðuðar Nóa rauðuðar, sko Já, og jú, þá var ég að taka, þú veist, þetta er allt setjulega menn en ég er mækarinn, ég er að taka menn Já, vel á minns, þannig að sögu Áttu einhverja góða sögu, annarkvist, þú mátt bara ráða, þetta er bara saga í búi AHA Hallarinnar Já Þú getur valið bara þegar þú fórst einhverja ferð út á leik þegar þú fórst í boltarum bara út á liðinu, eitthvað nýlegt, alveg sama, bara ein góð saga hér okkur eða áttan til Ég er að setja á punktin, sko Punti on spot, sko Á vítalínum er, sko Ein góð saga? Já, ein góð saga Já, herri, ég var að segja sög, herri, þetta er ágætt að þú sétt að segja þetta Ég var að segja sög upp í Ég var upp í Jóa útherja um daginn Ég var að segja um sög Að hérna Það var eitthvað kaffi hlýja í Í hérna Ég var að vinna að það Kópavogshöllu Og þú veit, veit ekki hvernig Kópavogshöllu er það líka frjálsíþrótt þú vel Og ég tek þarna upp einhver frjálsíþrótt kúlu Og ég er náttúrulega að horfa á í allar íþróttir og ég var smápa Og ég fer eitthvað að gera með Og menn bara, hægðu, fokk, veitú, hvað hann kom þetta? Og bara, hægðu, og svo bara mættu þinn að vestur bara og þau vindi þannig að maður alveg hér og svo bara ítti ég mér alltaf á og bara flauga það áfram Hægðu, og svo vorum við bara að fylgjast með þessum bara ég var bara konsistant að kasta einhverja, þú veist bara fáránlega marga metra, ég fullir að koma mikið, það var alveg helvítið mikið Já Og þarna var maður ekki alltaf að lyfta og stekkur og svona, sko Og bara, herrðu, strákvöndin er bara, fokk, er þú bara natúral í þessu ennist. Og ég bara, hún veist þú, ég pömpaði stöldur upp við þetta og ég held að hérna áfram að grýta þessar kúlu. Og það kemur bara einhverjum að það var frjálsíþrótturinn hjá Breiðablik sem er að það var að eiga eitthvað. Og hann bara eitthvað ennist, sjá, hörðu hann, sýndi hann okkar þá gastar kúlunni. Ég tek að það bara, hann tekið eitthvað ekstra gott kast, bara, Drullu vel gett hjá þér Ég hefði sem bara, fokk, ég er eitthvað undramann mín sem það er eitthvað rosa Það er bara, en þú, og þetta er kvör, þetta er sko kvennakún Hérna er kallaskún Hann lét mig hafa Og hann lét mig hafa eitthvað þyngsta shit Og ég gat ekki, ég gat ítt þessu raskar En ég hugsa bara að höfða með mér Fokk, ég er bara nýr hérna og pétur hlugum bara En þú veist, að þessi kvernakúla var ógeðast á hún sko Þetta var ekki eins og hann hampótti sko, þetta var nýð þungt Já En þyngda mörður þetta er, ég veit ekki eitthvað Þetta var heldur gott sko, þetta var algjörlega jarðtengdur þarna bara á nóg leitni sko Já Er nærður, er það hluti á Já, það er hluti á Omikrona Já, það er hluti á Omikrona Akkur er fólk alltaf að segja það, akkur er alltaf hérna einhver nærður sem hver blessuður sem er bara út með COVID farið heim, einhver svo nærður Já Segðu hvernig það partur af einhverju veginn Ég held að sé partur á Omikrona Já, er það ekki bara Það kemur ljós Er það ekki bara einhver nærður og þú spýtir svo langt, sko Eða það er stannig, það verður Þú ert eina spurningar að byrja, ég er búinn Já Þú lókar spurningin eða? Já, það sé ég Efnilega stundi þjálfari Hvað er, þú veist, við hvað miður þið þegar við tölum efnina þjálfari? Bara undir þyngdur þegar Þú mátt Hvað segja að Ég ætla bara að segja, Gulli Gull er nýbyrjar að þjálfa Já Þú veist, hann er bara nýr í því Já Og hann er bara mjög efnilega þjálfari Ég er bara vona á gangi við hann er að þjálfa alla flokka á Breiðablik held ég Já Og ég hérna, ég vona nú vegni vel í hérna, á þeim nýja starfsvöldungi og ég vona hann tæki þetta bara með báðum höndum og fara all in í þetta. Já. Og hérna, ég ætla að segja kalla hann efnilega þjálfara þegar hann er nýbyrjað. Ég ætla að segja eitt enná áhvernum við þurfum lokspendinguna. Þannig að, Hjörfa, þú lést mér líða mjög vantræðarlega um daginn. Já, hann gerir. Það var örgulega ekki með þetta. Nei. En þarna frændi minn, hann kom með að byrja dorm fyrir einhvern tíu ár síðan og ég var á Hjörfquiz og Hjörfar gerir svona að mig og ég held, veist, fyrir það sem var að horfa í YouTube og held ég að veri að veiða að mér ég tek þetta, sælis þá var hann að veiða að frændi minn, baki mig
og mér langaði að hverfa inn í andlitið á mér, sko. Já, neini, það var ekki með ég, já. Og ég bara, eftir ég fyrst sem ég sé mig með hann annaðvíkst núna, í langa tíma, og segir spurning hvað sem spyrir. Já, það ég hérna, ég stundi sé, ég hittur hann svo vel hann út á... Nei, en ég mæli með Hjöggvis, fyrir það sem það er að horfa. Ég verð þrítugast þess að verð. Þrítugast þess að ég ætla að vera klá 7 um kvöldið, þegar það er loka fyrir klóðum 10. Ég hef prófað sjálfur á staðnum, því ég bara svona rétt snert í ennum og ég bara svona, æ, þetta er eitthvað innæg og svo var ég bara, æ, þetta er ómikrón hérna Þegar við erum ekki rassamæling Nei, við tekum þetta bara hérna Hvað finnst hér var hinn breska Rikka G, Richard Arnold og þegar fréttir maður sig að taka við Ed Woodward sem moneymaker fyrir rauðu djöflana Já, hann er meginn svona eins og mun eftir leikar hann Tom Arnold og feitur leikar í Hollywood leikar alltaf feitagæðir í öllum myndum hann var feiti vinur hans hérna Arnold Schwarzenegger í True Lies Já Þú veist, hann var að fela sig bakið ljósastur og hann dumban var það rundum allt sko en samt sko í tvóndi kallar bara í Já, mér var það myndið með Tom og ég hugsaði Tom Arnold þegar ég sá hann en hérna, mér líst ég bara ágætla á þetta sko ég er hérna Mér hefur alltaf verið sama svona, þú veist, auðvitað á mann ekki vera Nei Þú veist, ég nenni bara ekki að vera pælingar á eigendum og eitthvað fólk, þú veist Ég hef bara fundist fínt ef að vera bara Roman Abramovich sem ætti að, þú veist Já Ok, ekki einhvern algjör fávit eða whatever Já Ég er alveg til í slæma tíma líka, sko Já Ég, það herðir mann bara, sko Þú veist, þá er það góðið, sko Tekkið það sem hágöfnur Já, það er ekki alltaf jólinn í þessum helvitsbolta sko, en það er bara Ok, en lokaspyrir frá mér, af hverju, hvað hattur þetta breiðlik, okkur hattur breiðlik? Nei, mér alls ekki, ég er bara átti frábæra tíma breiðlik Og jú, frábæra, og ég er líka sko 99% þeim sem ég þekki, hattar mér breiðlik Þú veist, ég er allir vini mínir, þú veist, nágrannir mínir, þú veist, allt svona Þetta er bara svona meira æs í þeim sko Já. Ef ég eða það er eitthvað sko, ég reyndi að... Þú verðið æsingur líka sko, já, það eitthvað. Það er bara æsingur sko, þú veist, ég kann mjög vel við hérna og þú veist, frábær stjórn þegar ég var hérna og frábæri gaurar og allt þetta og flott starf, sonur minn er náttúrulega í Breiðavík sko, þú var sér bara fjórar sko, það verða fjórar sko, það er fárlegt, þú veist, þeir eru með starfhald alveg niður í eitthvað sko já. Nei, það er eiginlega Talum við um eitthvað agenda sko, þá þurfti ég nú reyndir að hugga nokkra kár í sumar setja á grátnandi á kottan og syngja við það sko nú. Eftir aðkvæsti sem að Rúna Kristinsson var fyrir og hans fjölskylda Já, þannig að þeir bara tala um að sparka bollar mig á öllinu öllin til að tefja Já, ég fannst það bara rétt að tekla Þetta var rétt og þessum að var ég þykja á sem Nei, mér fannst það vera svo í bull að þú veist, þegar voru þjálfa kár, þá getur ekki láta svona Vistu, maður sem kannski myndi vera að reyna einhverju hæja okkur leikjum eitthvað einn og leifir eða eitthvað þú getur ekkert með kár þú voru einhvern veginn svona, þú ert síðursvæðasta liðið á Íslandi En sko, aðeins um þetta, bara af hverju er ekki bara eins og í körfubolta eða handbolta eða bara einhvers þar annað stað bolti leik dauður, gult spjall Fótbolti er ekkert eins og körfubolta og handbolta Ekkert mál, bara búið að flauta ekki snemma bolta Körfubolta og handbolta eru bara einhverju íþróttir sem bara spilaður og búnar og erum saman Fótbolt er lífstík, fótbolt er bara way of living, annarkvæmt lifir fótboltalífi og bara nánast svona 85% af öllu sem þú gerir snýst eitthvað á fótbolta eða þú lifir því ekki, fótbolt er bara þannig í því og þú veist, spjótkast og handbolti og körfubolti og blak og allt í dót, frábæra íþróttir en þú veist, þær eru bara eins og þær eru, fótbolt er bara eitthvað allt, það er eitthvað allt önnur plánetta Þú er bara með aðra eina plánetu sem er bara fullt af sportum sko Já. Svo þú er bara með sér plánetu sem heitir fótbolti Já, en hún er til dæmis eina eitthvað sem Og svo ég... plánetu er bara stödd núna afkom Nú er allir bara með höfðandi Hausinn er bara komin á afkom Þetta er eina eitthvað sem ég öskra á sjónvarskjáni yfir Og þá sérstaklega, til dæmis þegar leikurinn er búinn Markmaður grípur boltan og lætir sér detta í 10 sekundur Nei, þú veist, jú, það er líka þreytt að menn standa fyrir eða sparka boltum bara allt þessi hundir Það væri ekkert mál að uppræða þetta Ertu ósvamlega því eða? Já, þetta er bara hluta Nei, þetta er ekki hluti Ég, þú veist, viltu einhvern veginn bara fá einhverja skotklukkur eða markmaða grípur hann Já Á, hann er tvær sígur til að losa í það Ég meina Start bara upp Já, þetta er bara kultúr
En ok, talandi kultúr, hvað þá var? Skilur, það fór allur kultúr fyrir bí, um leið að þú settir sjónvarskjá á völlinn og stoppa hann í við, ég held að það myndi aldrei gerst. En sko, fótbolti er náttúrulega ekki allstað að spila það við var, sko. Það er bara hælifan fótbolti í dag sem við spilaðum, sko, með var. Já, sem er það sem maður horfir á, samt, sko. Já, sem er svona vinsæðast í fótboltina. Já, það, sko, máli er eitt. Var er á margar nátt frábært dæmi. Var til dæmis hjálpaði rosalega dómurum til dæmis á Ítalíu. Það sem alltaf var að vera að tala um spillingu og eitthvað slíkt. Mm-hmm. Að það væru fleiri bak við hverja ákvörðu. Þannig að þegar að mekanisminn bak við það ákvörðu að þetta er víti eða ekki víti, hefðu, hann taldi þetta ekki víti og þessi. Það er góð vinkil. Og var herfnir. Þegar þú veist, þeir voru alltaf í vesinu með þetta, var alltaf sko eitthvað, já, þessi hérna, Sebastian Torori, hann heldur með Juve. Þá, og þú veist, þetta gerði það bara svo mikið fyrir þá, að þú veist, þeir voru ekki einir. Já. Hérna. Þetta er verið dómarna, kannski, að miklu leiti. Já, ég meina þetta er bara styrkið þá, þú veist, þetta er bara styrkið þá, bara í þeirri svona, sko, þú veist, hey, hérna, ég séð þetta bara aftur, þetta er ekki víti. Nei. Já, þetta er, þú veist. Algjörlega. Algjörlega. En Jörvar Hafliðarsson, takk fyrir okkur. Takk fyrir að koma, eigum ekki að taka eitt slæmsokkur í okkur. Jó, að sjálfsu. Takk hérna. Þú spurði að... Leifur, takk til þér. Leifur, takk, tökum aftur. En ef hún jarða það eitthvað, nú erum við að hella þess í því og... Já, bara háttur auðvitað sko þess. Ok, klár? Já. Sjóli? Já. Ég var ekki neitt! Hætt að hanga þér markið! Jöfisins! Jöfn! Klístra litfjörnum. Já, ég veður, sérðu. Nei, hvað er ég að gera? Hvað er ég að gera? Fyrst í því shit. Hvað er þetta að gera, Jóf? Æjá, þetta er ótt. Já, já, já. Já, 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 nú er það mjög. Nei, djú, hvað er ég að kýpa djúðum þeim? Þarna, þetta er eitt mikið, sko fólk átti þess að gefa hversu mikið að þetta mark var. Sem mark, já, já, verða hóðið markið. Það hausir, sko, allt að kýpa, er þetta að vera endi 11 um í það? Nei, nei, djú, come on. Ei, hvað, hann er fastu bara? Það var lagulegt. Hvað er þetta? Já. Það sá þetta allir. Já. Allir komið í hausinn. Komið upp í tíma. Hausinn er farinn. Já, ég veit þetta sátt sko. Rengar alveg í. Það er málið að spila slæmsokkur við Hafliðarsson. Er eitthvað versta hugmynd sem hún gæst fengið? Þú veit það. Ég ætla í skák sko. Ég ætla að vita um þessu miljardólarinn. Þannig að það tók ég gamla trixi mitt þegar þú bjóst í hoppi og létt ég bara rétt snerta. Þú veist það lendi öllu gamla trixunum og ég er að jarða í... Þetta gerir mig svo reyðan! Slökka þessu út sinni. Þá þetta hérna. Fleipi um, setja reyðu mig. Setja reyðu mig. Herri, ekki að gaman koma. Ekkert smá gaman. Hérna alveg svo hverja mikilvægt í lífið, að lókum. Cash. Takk fyrir okkur. Takk fyrir.